What matters is what we're doing right now with your heart. And if your heart has not been repented and committed to Jesus Christ, you will not go to heaven. And we love you and care about you enough to tell you the truth. We're a criminal before God. One thing is sure. I don't know what about some people, but I know you have no excuse. A lot of people don't want to think about how they're criminals before God. Wielu ludzi nie chce myśleć o tym, że tak naprawdę przed Bogiem są winni, są kryminalistami. But there's no difference between a child stealing a cookie. Ale wiecie, nie ma różnicy między dzieckiem, które kradnie cukierka, and somebody robbing the bank. I kimś, kto obrabuje bank. Both are crimes of stealing. Te obie rzeczy to tak naprawdę kradzież. Have you stole a cookie before? Ukradłeś kiedyś cukierka? I admit I stole a cookie. Ja się przyznam, że ukradłam cukierka. Ja I stole cookies. Ukradłam cukierki. I stole money. Pieniądze też kradłam. Okay, I've done both. Naprawdę robiłam obie te rzeczy. But in the eyes of God, both are rebellion. Ale wiecie, przed Bogiem i to jest pewien bunt. And rebellion is the sin of witchcraft. Tak samo buntem jest na przykład grzech uprawiania czarów. See, people try to justify their sins. Wiecie, ludzie próbują usprawiedliwiać swoje grzechy. And say, I'm not that bad. I mówią, nie jestem taki zły. But if somebody stole from you, ale gdyby ktoś coś ukradł wam, would you not want justice? Nie chcielibyście sprawiedliwości? If somebody broke in your car, gdyby ktoś włamał się do twojego auta, would you not put it all over Facebook trying to find the criminal? Nie zapostowałbyś tego na Facebooku, żeby znaleźć kryminalistę? We have all sinned against God. Każdy z nas zgrzeszył przeciwko Bogu. Każdy. And the Bible says the payment. A Biblia mówi, że zapłata for sin is death. Zapłatą za grzech jest śmierć. That's the bad news. I to jest zła nowina. The good news is this. A dobra nowina. While we were yet sinners. A dobra nowina mówi tak, że kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami. Jesus Christ died. Jezus Chrystus umarł za nas. For our sins. Za nasze grzechy. We are criminals in the eyes of God. Jesteśmy złoczyńcami w oczach prawa, w oczach Boga. He is holy. On jest święty. Without holiness, bez świętości, no one will see the Lord. Nikt nie zobaczy Boga. The goodness of God, a dobrocią Bożą jest to, draws man to repentance. Że on ludzi ciągnie do pokuty z tych grzechów. And God is calling Poland to repent. I Bóg woła Polskę do tego, żeby się opamiętała. Let God change your mind. I pokutowała, więc pozwól, żeby Bóg odnowił twój umysł. I was a drug addict and an alcoholic. Byłam narkomanką i alkoholiczką. I wanted change. I ja naprawdę chciałam zmiany. So I cried out. Więc płakałam na głos. God help me. Boże, pomóż mi. Boże, pomóż. Pomóż mi. It's funny until you need help. Tak, to może jest śmieszne, ale poczekaj, aż ty będziesz potrzebował pomocy. My help, all of my help cometh from the Lord. Moja pomoc pochodzi od Pana. I was raised in church. Ja byłam wychowana w kościele. So I knew Jesus could deliver me. Więc ja wiedziałam, że Jezus może mnie uwolnić.
but I wanted it my way. Ale chciałam zrobić po swojemu. The theme song in hell. To jest taka muzyka przewodnia w piekle. Is I did it my way. To jest właśnie to. I did it my way. Zrobiłem po swojemu. Yes, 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 yes. Piosenka przewodnia piekła. And God is trying to wake you up tonight. I Bóg chce dzisiaj was obudzić. The Bible says, awake unto righteousness. Biblia mówi, żebyś obudził się dla sprawiedliwości i światłości. And sin not! I nie grzeszył. Sin is what caused Jesus to be crucified, people. Ludzie, czy wy wiecie, że to przez grzech Jezus musiał iść na krzyż? We sinned against the Holy God. My zgrzeszyliśmy przeciwko świętemu Bogu. We were created. Byliśmy stworzeni. By God. Przez Boga. To worship Him. Żeby uwielbiać. And to know Him. Żeby go znać. Because He loves us. Bo on nas kocha. God created people because His love. On stworzył nas, Bóg stworzył nas, bo jest miłością. But God is also a just judge. Ale On też jest sędzią sprawiedliwym. He is righteous. On jest święty. He is holy. On jest sprawiedliwy. And He gave His law. I On dał swoje prawo. You break the law. Złamiesz prawo. You pay for your sins. Zapłacisz za grzech. And the good news is this. A teraz wjeżdża dobra nowina. Jesus Christ took your place on the cross. Jezus Chrystus zajął twoje miejsce na krzyżu. He was the one that was beaten. On był ubiczowany. He was spit upon. Oni na niego pluli. He was whipped with a cat of nine tails. Bili go biczem. When they beat him. Kiedy go bili. The glass would rip through his flesh. Kiedy go bili, szkło, które było powbijane w ten bicz, ono cięło jego ciało na kawałki. His organs were showing. Wystawały mu organy. He struggled to breathe. On nie umiał oddychać na krzyżu. They crowned him with a crown to mock him. Żeby zrobić z niego pośmiewisko, dali mu koronę cierniową. But yet he let them pierce his hands. A on pozwolił im przekuć swoje ręce. They pierced his feet. Oni przekuli mu nogi. He is the Lamb of God. To jest baranek Boży. He took our place on the cross. On zajął nasze miejsce na krzyżu. He took our payment for sin. On wziął naszą zapłatę za grzech na siebie. We deserve the wrath of God. My zasłużyliśmy na gniew Boga. We deserve the justice. My zasłużyliśmy na sprawiedliwość na nas wykonaną. We deserve to be thrown into the lake. Powinniśmy być wrzuceni do piekielnego ognia. We committed crimes against God. Popełniliśmy przestępstwa przeciwko Bogu. But yet Jesus. A Jezus. Went to the cross as a living sacrifice. A Jezus poszedł na krzyż jako baranek i zrobił to jako ofiarę. Because of the love of God. Ze względu na swoją miłość do nas. For God so loved the world. Bo Bóg tak umiłował świat. That He gave His only begotten Son. Że dał swojego jedynego umiłowanego Syna. That whosoever believeth in Him. Także każdy, kto w Niego uwierzy. Should not perish. Nie zginie. But have everlasting life. Ale będzie miał życie wieczne. God did not send His Son into the world. To condemn the world. Bóg nie posłał swojego Syna na świat, żeby świat potępić. But through him you might be saved. Ale przez Niego, przez Syna Bożego, możecie zostać zbawieni. I believe God is giving you the precious gift of free will. Bóg dał nam wspaniały dar wolnej woli. Choose.
Wybierz. Choose life. Wybierz światło. Don't choose death. Nie wybieraj śmierci. Jesus is the way. Jezus jest drogą. The truth. On jest prawdą. And the life. I jest życiem. No one goes to the Father. Nikt nie idzie do Ojca. Except through him. Jak tylko przez Jezusa. You go to Mary. And nothing will happen. Jeżeli pójdziesz do Marii, nic się nie stanie. Mary is dead. Maria nie żyje. Jesus is alive. A Jezus żyje. I went to the empty tomb in Jerusalem. Poszłam do pustego grobu w Jeruzalem. He wasn't there. Nie było go tam. Mary's buried in Turkey. Maria jest pochowana w Turcji. Closer to Apostle John. Blisko apostoła Jana. Mary cannot help you. Maria ci nie pomoże. But Jesus Christ can. Ale Jezus może ci pomóc, jeżeli chcesz. There is power. Jest siła i moc. In the blood of Jesus Christ. W krwi Jezusa Chrystusa. Only the blood of Jesus can wash away sins. Tylko krew Jezusa może zmyć grzech. When we die, we will stand before God. Kiedy umrzesz, staniesz przed Bogiem. It's called the judgment seat. Tak się, to się nazywa sądem przed tronem Boga. We will give an account for every word we spoke. Posłuchaj, każde twoje słowo zostało policzone tam. Every thought we had. Każda twoja myśl. Tam how jest, we treated people. Tam jest rejestr tego, jak traktowałeś ludzi. And being a good person in your eyes will not save you. I bycie dobrym człowiekiem w twoich oczach wcale cię nie ocali. You can beat your chest and boast of your own goodness. Możesz bić się w pierś, możesz być w ogóle bardzo zadowolony ze swojej dobroci. But what matters is what does God say about your crimes? Ale prawda jest taka, że ważne jest to, co Bóg mówi when o twoich uczynkach. When you look into the law of God, kiedy patrzysz na Boże prawo, you truly see who you are. Wiesz, kiedy patrzysz na Bożą miłość, to naprawdę wiesz, kim jesteś. God gives us the law to convict us. Okej, jednak prawo. Bóg daje nam prawo, żeby nas przekonać. It converts us. Co? His law is the perfect schoolmaster for converting. Jego prawo, Boże zasady, prawa, zasady są takim idealnym nauczycielem. But God gave us His law because of love and boundaries. I on dał nam swoje prawa ze względu na miłość i ze względu na granice, które on stawia. Every good parent has boundaries. Każdy dobry rodzic stawia granice. God created this world. Bóg stworzył ten świat. With boundaries. I są granice. So He has every right to make the rules. I on ma prawo stwarzać zasady. And when we die, we will face God at the judgment seat. I kiedy umrzemy, spotkamy Boga przed Jego tronem i będziemy sądzeni. If you want your sins forgiven, jeżeli chcesz, żeby twoje grzechy zostały przebaczone, you must be born again. Musisz narodzić się na nowo. You must repent and put your faith in Jesus Christ. Musisz pokutować i położyć swoją nadzieję i wiarę w Jezusie. If you put your faith in Jesus Christ, i jeżeli zrobisz to, jeżeli położysz wiarę w Jezusie, He will write your name in the Lamb's Book of Life. Hallelujah. To on zapisze twoje imię w księdze życia. When you follow Jesus, kiedy idziesz za Jezusem, Jesus will speak to God on your behalf. Wtedy Jezus wstawi się za tobą przed Ojcem. It will be a good day for the Christian. To będzie bardzo dobry dzień, ale dla chrześcijan. The real Christian. Tych prawdziwych chrześcijan. Not just the religious. Nie tych religijnych. But the followers of the way. Którzy tylko sobie chodzą do kościoła, ale tych, którzy podążają drogą, którą jest Jezus. God wants people to repent and follow Jesus. Bóg chce, żeby ludzie pokutowali i szli za Jezusem.
There are many ways to hell. Jest wiele dróg do piekła. But there's only one way to heaven. A do nieba jest tylko jedna droga. Jesus Christ is the way. I Jezus jest tą drogą. Only the blood of Jesus Christ. Tylko krew Jezusa Chrystusa. So when you stand at the judgment seat, kiedy już będziesz sądzony na sądzie przed Bogiem, you have two choices. Tam są dwa wybory. Jesus is your attorney. Albo Jezus jest twoim prawnikiem. Or Jesus is not your attorney. Lub też Jezus nie jest twoim prawnikiem na tym sądzie. And the Bible says that there is a way that seems right unto man. Wiesz, Biblia mówi, że jest droga, która wydaje się człowiekowi być słuszną. But in the end it leads to death. Ale na końcu prowadzi do śmierci. There is only one advocate. Jest tylko jeden adwokat. Between God and man. Między ludźmi i Bogiem. That man is Christ Jesus. I tym człowiekiem jest Jezus Chrystus. Not Jesus in Mary. Nie Jezus w Maryi. Only Jesus Christ. Nie Jezus i Maryja, tylko Jezus. Only Jesus Christ can save. Tak, tylko Jezus. Tylko Jezus zbawia, proszę pani. Because I've given my life to Jesus Christ. Dlatego, że oddałam życie Jezusowi. I have peace with God. Mam z Bogiem pokój. So when I die, także kiedy umrę, I have assurance of my salvation. Mam pewność zbawienia. Jesus is my lawyer. Jezus jest moim prawnikiem. I chose Jesus to be my attorney. Ja wybrałam Jezusa, żeby mnie bronił w sądzie. He is my Lord, he is my savior. On jest moim Panem, on jest moim zbawicielem. The only way to be saved is through Jesus Christ. Jedyną drogą, żeby być zbawionym, jest Jezus Chrystus. So I confront you tonight. Więc dzisiaj was konfrontuję. If you were to die today, gdybyś dzisiaj umarł, and stand before God, i stanął przed Bogiem, would God say, well done? Czy Bóg powiedziałby dobra robota? Or I do not know you. Czy powiedziałby nie znam cię? Jesus said those that believe will be saved. Jezus mówi, że ci, którzy uwierzyli, będą zbawieni. Those that don't believe will be damned. A ci, którzy nie uwierzą, będą potępieni. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. To jest naprawdę przeraźliwa rzecz, wpaść w ręce Boga żywego, tak mówi Biblia. Prepare to meet thy God. Przygotuj się na spotkanie z Bogiem. If you want to give your life to Jesus tonight, jeżeli chcesz dzisiaj oddać życie Jezusowi, just tell God you are sorry for your sins. Powiedz Jezu, ja przykro mi, przepraszam za moje grzechy. Admit to God that you broke his law. Przyznaj, Boże, złamałem twoje prawo. Godly sorrow leads to repentance. Boży rodzaj smutku prowadzi do pokuty. But worldly sorrow leads to death. A ten smutek taki ziemski, on prowadzi do śmierci. Repentance is a change of direction. Pokuta to zmiana kierunku. And a change of heart. I też zmiana serca. And God wants to give you a new heart. A Bóg chce dać ci nowe serce. And reveal to you his love. I odsłonić przed tobą swoją miłość. And his direction for your life. I jego kierunek dla twojego życia. I went from being a drug addict and an alcoholic. Ja przyszłam drogę od narkomanki i alkoholiczki. To a business owner. A teraz mam biznes. From a business owner. Znaczy do bizneswoman, a potem od bycia bizneswoman. To preaching the Bible all over the world. Stałam się ewangelistką, która głosi Boże Słowo wszędzie na świecie. The devil tried to kill me. Diabeł próbował mnie zabić. And Jesus came to give life and life more abundant. A Jezus przyszedł do mnie z życiem i to z życiem pokwitości.
There is nothing good in hell. W piekle nie ma niczego dobrego. There is nothing good in darkness. Tam w ciemności nie ma nic dobrego. Come to the light. Chodź do światła. Let God heal you. Chodź do światła, pozwól Bogu cię uzdrowić. Let God redeem you. Pozwól Bogu cię uratować. Let God restore your mind. Pozwól mu, żeby odnowił twój umysł. Nobody loves you more than Jesus. Nikt nie kocha cię bardziej niż Jezus. God demonstrated the love of Jesus. Bóg zademonstrował miłość Jezusa. By letting him die on the cross sins. Bóg zademonstrował swoją miłość do nas przez to, że pozwolił Jezusowi umrzeć za nas na krzyżu. Repent, believe the gospel. Pokutuj i uwierz Ewangelii.